Jeszcze z kuli świętego Jona. Kiejsik we świętego Juna szło się festynie pobawić we naszym Chowrzowskim Parku Kultury i Wypoczynku. Bajslowali tam roztomajte tańcowanie, muzyki, piwo, krupnioki, a ludzie tam przylazowali, co by ta najkrótszą noc jakosik do kupy z większymi przebumlować. A mieszkała ci we Maciejkowicach jedna zowitka, kiero nie poradziła się dosiela do żadnego hopa nojść, bo szpetno ci była, choby noc przed wypłatą. Tak se wypokopiła i że można chyć jakiego Karlusa, albo chocia gdowca, po ćmoku, przy piwie, przy krupniokach. Polazła do tego parku i tak jakoś po 2 godzinach napasznął ci ją jeden fyrniok. Zagodą, deczko zatańcowali, a i że było ćma, to można też ani nie uwdzieli jej fresy. Jeszcze potańcowali, jeszcze on jeden zajdel piwa wysłepo, a ona, ta perelowsko-downiejszo polokokta i Karlus napuchnął się tam do niej dowolać, zolecić. Ona się kapła i że synek jest już ferty, tu strzaby ci go było do chałupy zakludzić, idą tak po lekuśku. On się zdziebko kolybie na tych sztajfnych szłapach, ale był jeszcze na telamonder i że się spytał. A będą to frelko tak o dobro i napytał mnie Dosia do pomieszkania, no tak chocia na szolka bunka fyju, a bojno tyju. No, padota isno, a udowo co se medykuje, co ona nie jest tak odrab do chłopców. Mogę napytać, mogę was do dom przykluć, ale musicie mi cosik snokwi, cosik obiecać. Co nie będziecie rano we prykolu cygarety kurzyć. Miejmy też, że moją edzą dupny taki fal we świętego Jona. Byli my na wywczasach we dawniejszej Jugosławii i we Dubrowniku. Mieszkaliśmy we hotelu taki nie było szykownej plaży i no srogie bergowy i do morza trzeba było po nich po drabinie ślazować. Skamraciliśmy się tam takimi 2 porami i jak to Polakom sztymuje, by ta świętojuńską noc narychtowali my pora gryfnych flaszecek ichni raki, jakoś ich zagryzka i tak na odwieczerz i po hotelowej wieczerzy ziclimy się na altanie i napoclimy tego świętego fajrować. Bo muszę jeszcze żyknąć i że jeden kamrat Gorol od Nowego Sącza fajrował ichnie imieniny. Co my mieli wysłepać, to my chnet wysłepali, co weczkać, to weczkali. Kamractwo pofirtało do swoich izbów, a my ze Elzą takole szworty o rozwidnioku, kiełż Klara wylazowała na niebo, tyż rychtowali my się kulny na nią. Łoros, larmo, wija, jakoś ich baba wrzesy. Jezderkuj się, Jonecku, a dyć nie deptaj do morza, tam jest fest głęboczyna, cno za tako, jest kajsik na Ibera ślecisz. Cicho być, bo jojda pośpiwować, bo we mojego świętego nic mi przeca nie poradzi się stać. Doszliśmy ku niemu, a był to ten nasz kamrat ze Sącza i godomy do jego stary, co by nie wyrobiała, co by mu dała pokój, chce pójść popływać, to nie idzie, tela, co niech do pozu, bo tam przy hotelu nie ma plaży i no po tych bergach albo po takim żypsie szło wlazować do morza. Ja, fajnie bym go dać, panie Olgina, że fajnie, ja bych mu tam endlich dała pokój, a i hotela i że ten gis na isto pływać nie poradzi. No i tak by ci się no ta świętonońska noc miała szluz ze nieboszczykiem. Eugen z Pnioków.